Aku baru datai ari Ranau kemari. So the message I want to share pagi tu besangkut paut enggau nama utai ke dikereja Tuhan ba musim tu. Okay, empat pintu gerbang ti besai dimasuk kitai. The four doors that we enter. Empat pintu gerbang. Enti disebut kitai pintu aja dia, ah, nya lain mayuh macam pintu. Okay, pintu tu ke semua tu gerbang. Okay, gerbang, pintu gerbang ti besai dikemasuk ke kitai. Now this is the message for this season. Tu mah pesan ba musim tu. Okay, ba musim tu. Tang sebedau nya kitai macha ba bup Malakai. Okay, ba Malakai 3. Okay, ba Malakai 3. Malakai 3 ayat 13 Ayat 13 ngagai 18. Okey. Baca ayat 13 ngagai 18. Okey, kita maca tu begulai. Okey, lalu aram kita siti versi aja tu, okey, maca tu begulai. Satu, dua, tiga. Kita udah bejaku kasar ngelaban Aku, ku Tuhan bejaku. Tang kita nanya, Baka ni ku kami udah bejaku ngelaban Nuan? Ayat 14, Kita udah nyebut nadai guna betuaika Allah Taala. Nama penguntung gerija utai ti diasuh Iya? Tauka baka orang ke sumbung lantang diau? Orang ke jai ukai semina nyadi kaya raja. Tang, nama? Lebuh sida nguji Allah Taala, sida enda diukum. Ha, ke baruh agi. Okey, ayat 16. Udah nya orang ke nangika Tuhan deka bejaku enggau pangan diri. Tuhan mending lalu ninga. Di mua Tuhan empu, semua nama orang ti nangi sereta bebasa ke Tuhan dituliska magang dalam siti bup. Dalam siti bup. Ayat 17, Sida deka nyadi nembiak Aku, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku, nyadi pesaka Aku ba hari Aku bekereja Lalu aku enda ngukum sida baka apai ti kasihka anak ke betuaika sida. Udah nya baru bala nembiak aku deka sekali agi meda bida entara orang ke lurus enggau orang ke jai, entara orang ke betuaika Allah Taala enggau orang betuaika Allah Taala. Peratika leka jaku Tuhan deka meda bida. Kitai deka meda bida orang ti betuaika Allah Taala enggau orang ti enda betuaika Allah Taala. Uh, lalu muka ngagai Mazmur sekali dak. Mazmur, okey, Mazmur 68. Kita muka ngagai Mazmur 68. Ayat 1. Berengkah ari ayat 1. Okey, uh, Mazmur 68 dah. 68 ayat berapa? Ayat 1, berengkah ari ayat 1. Okey, 1 2 3. Allah Taala angkat lalu ngachilka bala munsuh iya. Orang ke begedika iya rari alah orang ke nama? Orang ke begedika iya. Ayat kedua, sida diburu iya baka asap ti dikebuka ribut, baka lilin ti lelak dipandang api. Baka nya mah orang ti jai mati di mua Allah Taala. Tang orang ke lurus deka lantang sereta rami gaga di mua Iya. Sida lantang sereta manjung gaga ati. Belagu mah kita ke Allah Taala, belagu mah kita muji nama Iya. Sediaka jalai ke Iya ti nepan ba atas mua Iya. Mua hari. Nama Iya Tuhan. Awak ke kita gaga di mua Iya. Sapa nama Iya? Nama Iya Tuhan. Awak ke kita gaga di mua Iya. Allah Taala ti diau dalam rumah kudus Iya, ngibun orang ke nadai apai indai lalu nyaga sida indu ke balu. Iya meri rumah ngagai orang ti seilu-ilu diau kediri, lalu nguluka orang jil pansut lantang ti ati ngagai pengelepas. Tang orang ke angkat ngelaban deka diau di menua ti nadai orang nguan. Okey, ku perati nya baru. Satu, dua, tiga. Tang orang ke angkat ngelaban deka diau di menua ti nadai orang nguan. Amen. Okey, ngetu dia ayat ke-6. Amen. Nama utai ke dipeda kitai indah lebuh kitai macha dua iti tu tadi. Ba ba uh, suku-suku bansa tu tadi empat iti pintu gerbang jadi ke mesej ba musim tu. Utai ti nyadi ba Kuala Lumpur. Utai ti nyadi ba Kuala Lumpur siti mes okay, uh, dia Pintu ti diayanka Tuhan iya nya bejaku pasal the door of grace. Iya nya bejaku ke pasal pintu pengasih Allah Taala. Nama reti leka jaku nya? Kitai ti nembiak Allah Taala ti nangi, ngasi, nyerahka pengidup ngagai Tuhan, kitai tama sebagai siti keluarga ti besai, Sebut siti keluarga ti besai. Siti keluarga ti besai ti nangi ngasika Tuhan, nama pengawa keluarga tu? Keluarga ti bejalai dalam hadirat Tuhan. A family that walk with the presence of God. Amin. Keluarga ti bejalai dalam hadirat Tuhan. Ingat sehari nya aku bejaku ngagai kitai, sapa kitai tu? Jesus tama dalam kitai, diau dalam kitai, lalu nama utai ke dibai kitai? Kitai ngemai hadirat iya. Kitai ngemai mulia iya. Amin. Kitai mai mulia iya. Lalu kitai ti nyadi keluarga ti besai masuk ngagai pengasih Allah Taala. Ya, enter into the door of his grace. Masuk ngagai pengasih Allah Taala ti pemadu besai. Aku bekali-kali lalu selalu mega nerang nama reti iya pengasih. What what is it mean by grace? Ya, nama reti jaku nya? Bejaku ke pasal kitai tama, kitai enda layak tang Tuhan melayakkan kitai. Amen. Kitai enda layak tang Tuhan melayakkan kitai. Nya jaku lawat nya. Enti enti nitih laban ketegal sapa kitai pengelemi kitai runding kitai kitai enda patut tang Tuhan ngematut ke iya. Amen. Ba kitai nadai jalai tang Tuhan meri jalai. Ba kitai mayuh penekul tang Tuhan ngupas semua penekul. Amen. Nya dikesema ke jaku Tuhan madah bukit di Sebut di lebak di Ingal agi lebak di Haleluya. Bukit dirata, lebak diisi enggau tanah. Lalu nama pengawa nadai jalai bisi jalai. Jalai ukan bukan sebarang jalai, highway. Kan nya disebut Tuhan betul tau enda? Nya leka jaku Tuhan. Alai nembiak iya masuk tama ngagai pengasih iya. Amin. Enter into his gate of grace. The door of his grace. Ya. Grace ya, penama ya. Minggu siti nya kemari aku bejaku, dini Tuhan duduk. Takhta nama-nama duit takhta nya, takhta nya ya duduk ba aku semina nak endo laban minggu siti nya kemari nyebut nya. Pengasih ya udah nya His mercy and His grace. Ya, kerusi pengasih ya. Amin. Wow. Kitai tama ngagai gerbang pengasih Allah Taala. Nama reti jaku nya dah? Reti leka jaku nya, Ngagai kitai ti faham lalu megai iya. Lalu nya sampi aku semua kitai faham. Semua kitai megai iya. Nuan diatu tu musim nuan tama ngagai pengasih Allah Taala. Reti leka jaku nya utai ti bedau diulih nuan suba diatu diulihka nuan. Ulih nuan. Reti leka jaku nya nuan ngelama tu besampi. Besampi bendar besampi. Ya. Bedau bedau tang penyakit kitai kadang ukai penyakit pengelemi kitai. Pengelemi kitai kadang-kadang tu utai ti nyadi. Ya, kitai bendar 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 besampi tang lebuh Tuhan nyaut iya, kitai nyebut ti masa tu, kati amat nya. Kati amat nya. Ya. Nah, leka leka laku utai ku aku tu, Tuhan deka nyaut sampi kitai. Amin. Kitai tama dalam pengasih Iya. Kitai tama dalam pengasih Allah Taala. Kitai tama dalam pengerindu Iya. Amin. Wow. Kitai tama. Lebuh kitai tama dalam nya, semina kitai ti nangi ngasi ngasai ke Iya. Ngasai ke Iya. You experience it. And once you experience it, that make the whole world different in your life or spiritual life. Amen. Amen. Wow. Nama agi udah nya? Kedua, utai ti nyadi ba Kuching. Udah ba Kuala Lumpur di Kuching. Nama utai ti nyadi ba Kuching? Utai ke dipeda kitai diatu, ada ke kitai meda meda oh manah enda utai nya neh. Okey. Tang nama message nya diberi Tuhan ngagai kitai? Mesej nya nya nyadi ingat siku ari uh, lebuh maya nya kebuah kami lawan mimit uh, masuk tama ngagai hall laban maya nya kami really seeking the Lord lalu berbincang apa dengan diri you know uh, beranau lalu utai ke depadah ke Tuhan. Okay. David, I tell you, he's so sensitive. I never see people sensitive baka spirit baka Pastor David Damien. Uh, amat amat sensitif amat enggau nama utai ke padah Tuhan. Ya. Ia madah, okey, uji ambil selendang. Selendang ari Sarawak, selendang ari Sabah, selendang ari Melaya. Okey, ari Melaya. Okey, utai ke dipeda kitai ba stage, nama utai dipeda kitai ba stage? Ukai semina sida yang ngikat nya aja, tang sida iya baka ke nganyam nya begulai. Nyantil ke nya begulai. Ya. Lalu nama nama utai pengawa dia dah. Nama pengawa dia? Sampi Jesus. Apai, awak ke sida nyadi siku, baka tua nyadi siku. Amin. Nama reti leka jaku nya? Nitih ke pansik orang baru-baru tu. Saintis. Saintis nyebut tu ano the triangle. Triangle kat segi segi tiga lebih kukuh agi Ari semua indah kaki empat. Indah rakyat kaki empat. Kenu ke pansik. Lebih kukuh agi. Ba semeka ba ba Mazmur nama tali ti di dipegulai ke kitai. Enti siti senang putus, enti iya tiga dibelit ke begulai naka pengering. Amat nak. Okey, inah buak kitai uji pejantil ketiga iti. Pedis amai di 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 tanya ke kitai, di anyam begulai. Ya, digempung ke begulai. Bah nama tersebut ku dia dah. Lalu nyaut sampai leka jaku nyaut sampai Jesus. Utai ti nyadi malam nya, nya kitai tama ngagai sempekat. Sebut leka jaku sempekat. The door of his covenant. Ya, covenant utai ti nyelai lebuh maya aku ba Ranau. Okey, ba Ranau enti nitih ka nyimpul ngena tu tadi tang Tuhan meri ku madah ke tu tumu. Okey, ba Ranau utai ti nyadi ba Ranau a great split. Ukai ba siti gereja aja. Okey. Tang ya ba SIB lah tu, okey. Tang ba ukai ba siti gerija tang ba uh, ba daerah. Okey, daerah. Bepecah, duka bepecah dua, bedau bepecah dan hampir-hampir bepecah. Okey, lak bertahun-tahun tu udah. So Dat, Datuk madah ke si, presiden sida ya, lama mah tu udah. Lalu enda ulih uh, Jerry Dusing, okay, pasal Jerry Dusing. Enda ulih disimpul, enda ulih dikemetul. Lalu malamnya Tuhan bekerja ngeluar biasa. Sebedau kami tama ngagai okay, ngagai covenant kad sebut ko lagi, lagi nyimpul nya lagi. Utai sebedau tanya kami bisi spend time baru ke enggau pangan diri. Utai ti nyadi dua iko kami enda nemu, David enda nemu, semua enda nemu. Tang dua iko ti Ulih aku nyebut musuh ketat? Okay, tang enda ulih disebut ke baka musuh dunya ke nya lain agi ari nya. Okay. Saingan ketat, okay, baka Paul enggau Barnabas maya nya. Ya. Okay, Paul enggau Barnabas maya nya. Okay, laban ketegal perselisihan faham. Ya. Lalu nya ti ngasuh seduai bebagi uh, pelayanan. Tang utai ti nyadi dia, nama utai ti nyadi? Semua nadai nemu. Lalu dia ngangau ke seduai kami ngangau ke seduai ya. Mai ingat kami nadai nemu. Ya, nadai nemu. Ngasuh laban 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 seduai ya, laban seduai ketuai. Lalu tiap ketuai dikangau ke kena maya be, be, be mansiak nama teka dikereja Tuhan malamnya. Lalu duduk ngasuh duduk, duduk seduai duduk begulai, kangau ke David, eh uji tukar setukin seduai. Tukar setukin seduai ukai siti ukai dua siti aja ukai sepat tanya deh ambi ari sepiak siti ari sepiak siti. Lalu di, di lebuh seduai berdiri begulai chun-chun bersama kaki seduai dua nu nyadi siti. Tukar sepiak chun-chun ga sebaka. Ya. Tuhan benubuat bejaku ke pasal tubuh nyadi satu. Amin. Tubuh nyadi satu. Now, legi aku ngenalam ke utai ka disebut ku tu. Tang ku diatu negu pasal covenant, sempekat. Sempekat. Ya, bejaku ke pasal nama sempekat tu digaga lebih agi baka orang ti lak, jadi melaki bini. Okey, oh, lebuh orang jadi melaki bini, uh, Okey. Kevin, seduai Glenn uji datai ke mua kita. Okey. Okay. Dedin aku ngena Pastor Esther enggau laki iya. Siapa nama laki iya Esther? Jimmy. Jimmy. Okey. Ba covenant, ba sempekat lebuh maya orang kawin. Tu tak kena sebut, tu mega ngingat ke bala kita itu dah kawin. Ya. Okey. Tu tadi sebut lebuh seruai merening pangan diri. Ha, Christina ha, dalam mak dah. Eh, Corina. Okey, dalam mak dah. Okey, lebuh seruai merening pangan diri. Okey, lebuh seruai merening pangan diri. Lalu nyebut yes I do ngagai pangan diri. Yes nama? Nama tarik? Yes, I do. Nama reti empat jaku yes, I do? Ya, aku deka ngagai pangan diri. Lalu leka jaku nangkan udah nya, tu nyadi ke covenant, nyadi ke sempekat. Sempekat entara seduai begulai ngena leka jaku tu. Nadai utai ulih magi tua, nadai utai ulih melah tua semina Pemati. Amen. Semina pemati aja. Semina kubur saja. Amen. Semina pemati aja oleh melah kita begulai. Thank you so much. Okay. Amen. Tapi ya. Now. Ba covenant tu. Ya. ba sempekat ti diadu ke diadu ke si ba malam nya ba First Baptist. Ngangau ke siku ari Sabah, siku ari Malaya, siku ari Sarawak. Lalu ukai semina sida ti ketuai generasi tuai aja. Ingat Malakai 3 4, 4. Malakai 4 verse 5 and 6, 5 enggau 6, lebih ayat ke 6 ti nyebut. ati apai ngagai anak, anak ngagai apai. So nama utai dikereja kitai dia, muda-mudi mega datai generasi baru. Ya, generasi ari Sabah, ari Sarawak, ari Malaya datai. Okey tai. Nama pengawa ngaga covenant, ngaga um, sempekat enggau pangan diri. Sempekat nya nama reti jaku sempekat nya dah. Nya bejaku ke pasal sampi Jesus Kristus disaut iya nya tubuh Kristus ba Malaysia tu. Tubuh Kristus ba Malaysia tu nyadi siti tubuh. Bisa orang ninga aku nyadi nama? Nyadi siti tubuh ti kuat. Now, dinga tu. Dinga tu, nama prinsip nya dah. Lubuh lebuh tubuh Kristus nyadi siti. Nama leka jaku Tuhan madah? Siku berapa ribu? Siku ngamal ke berapa ribu? Dua iku ngamal ke berapa? 20. Betul? Betul tak? Okey. Berjaku pasal majoriti. Ya, masuk berjaku pasal pemayuh. Dinga tu. Tu bejaku bejaku pasal pemayuh kitai mensia tang er, nama ti ngari ke kitai. Nama jaku Tuhan, lebuh tubuh Kristus nya begulai begempung begulai. Melaya, Sarawak, Sabah begulai. Jesus nyebut leka jaku iya, apai awak ke sida nyadi siku baka tua nyadi siku. Nya baru Nya baru dunya nemu aku ngajung nuan. Nama reti leka jaku nya dah? Uji kitai awakka kitai baka anak Isaka, the son of Isaka. Ba satu bansa Israel. Okey, disebut ba satu bansa Israel. 12 ayat ke-33 nyebut, Anak Isaka, the son of Isaka, know time and season. Ngelala masa enggau musim. Amin. Peratika utai ti ka nyadi. Ari diatu, ari bulan tu, datai ngagai bulan dua, datai ngagai bulan sepuluh, ngagai tujuh atau ke lapan ari bulan, bulan lapan. Where is Tabitha? Okay, I uh, I need to double check. Nama uh, tu iya nya kalender is, uh, um, ba Israel. Ya. You know, nama utai ti deka nyadi ba kalender iya tu. Okey. Bepun ari bulan tu datai ngagai bulan 8. Nama utai ke nyadi? Bala anak Tuhan, awak ke kitai meda utai nyadi ba Malaysia tu. Tang jaku Tuhan munyi tu, Iya ka ngisa. Nama utai ke ulih digisa, iya gisa. Nama utai labuh, iya labuh. Tang iya ti ngasi nangika Tuhan. Ingatka jaku nya tadi? Iya ti nama? Nangika Tuhan. Sida nya deka lekat lalu kering. Lalu diberekat. Iya ti ngumbai, Oh, iya, iya ti ngumbai, oh indah orang ti ngelaban Allah Taala ngaika Allah Taala mega kaya raya. Nganti satu hari kitai deka meda bida iya. Ngagai iya ti nemu Allah Taala. Ngagai iya ti enda ngasika Allah Taala. Nama utai ti nyadi? Amin. Leka jaku ba tu. Kedua tu. Tuhan ngaga sempekat ngagai menua kitai. Sempekat tu ngasuh tubuh iya kering. Laban enti tubuh iya enda bejantil begulai, nama reti jaku nya? Enti tubuh iya enda bejantil begulai, nama reti jaku nya? Cacat. Nama tu ulih dikereja ti cacat dah. Ya. Kan Tuhan datai, Jesus datai. Nama pengawa Jesus datai? Kedua kali ya datai. Kedua kali ya nyadi nama mempelai lelaki. Ya. Kita itu mempelai ke indu. Bisi ati ku ka ngangau ke Corina kitu tang ngai ngai ke malu lagi ngai seduai laki ngai ngai nyadi lagi okey. Tang aku ngasuh Kate uh, ngasuh Ken enggau enggau Roselyn datai ke mua. Okey. Ka ngasuh orang baru tadi ngai nyadi awak ke orang tuai dulu au. Okey. Now, tu ngelambang ke Jesus. Ngelambang, okey, ngelambang, okey. Ngelambang ke Jesus. Okey. Ba penatai Jesus kedua kali, ia datai nama? Dikumbai the biggest banquet wedding. Perkawinan ti paling besai. Ya, paling besai. Betul atau kena? Betul atau kena? Amen. Now, Iya ngelamangka gerija. Okay, Roselyn ngelamangka gerija. Gerija nya iya nya uh, mempelai ke indu. Tunang iya ke indu. Aku nanya tunang ke laki. Nama utai ka dipeda iya ba bakal bini iya Ya, nama utai ke peda iya? Utai ke dipeda iya meda buak iya tekusai. Utai ke dipeda iya kati meda iya ngena kain tak selimbui ke aja. Atau ke nama utai ke dipeda kitai ba uh, ba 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 laki iya? Uh, okey, ba okey. Uh, perception laki iya utai ke dipeda ba bini iya. The best. Sebut leka jaku the best. The best. The best. Okey. Nama reti jaku the best nya dah? Reti jaku nya ya ka meda buak ya di danan mana nak tak nama jaku kita din gerusu. Okey. Ya ka meda nyangka iya bisi eye shadow kini, nyangka bisi uh, nama tu kapul ya kini, malik mimit. Nyangka bisi bicu ya manah kini. Okey. Bisi ngau indai tuai siku sekali ku meda indai tuai nya bejalai. Chun-chun, ok. Aku enda nemu indai tuai nya bumul mimit lah, ok. Tang iya ngena tunjuk kaki iya nya, apo aku indai tuai nya udah bumul ke 70 ke ni. Bichu iya nyangka pagi nya iya enda berumban, pelaba aku iya berumban. Enda tepeda ke Cermin kini sekali bicu tu tuai ke atas kitu. eh, balat eh, bicu ini nya ko bala ga. Eh, kadang-kadang bala tu kan pama meda te nyelai kan senyum-senyum ga bala dah. Okey. Tu utai ke disebut kitai iya nya maya perkawinan hari ti besai Tuhan deka meda utai ke paling best. Amen. Thank you. Thank you. Ya. Now, ingat aku nyebut tubuh Kristus tadi? Ya deka meda sampi Jesus nya disaut. Ya nya disaut. Ada ke kita Arab tau kena Arab. Nya tetap nyadi. Enti nuan enda arap, anya tepulai enggau nuan diasingkan. Tang enti kitai arap, haleluya. Dini nu kitai meda nya? Ingat kita cherita John the Baptist? Ingat nya? Nama kebuah John the Baptist mesti mesti ada ba musim nya? Nama kebuah? Laban John the Baptist nyediaka penatai Jesus Kristus ti keterubah. John the Baptist mesti diada ba musim nya Laban iya dalam kalender Tuhan, musim ingat musim kalender Tuhan, iya mesti ada ba musim nya. Nama kebuah laban iya nyediaka penatai Jesus ke terubah iya. Tang apai iya empu enda arap. Sapa nama apai iya? Zechariah. Zekariah enda arap. Dalam iya enda arap, dinga, sebedau nya, dinga, dalam rencana Tuhan nadai kebetulan. Amin. Sida iya setaun sekali bisi idal bala priest, bisi idal masuk ngagai tempat ti kudus. Bacha Bible kitai au ngambi kitai nemu. Ya, ngagai tempat ti kudus. Ngena dadu sida iya. Sapa turn sapa. Okey, sapa ti masuk ngagai tempat ti paling kudus kin. Dikumbai sida nya the holy of holies. Okey. Pengawa dia semua priest ti masuk kin, imam masuk kin ditanchang lalu diberi gerunung. Ya, sebut gerunung. Okey. Gerunung ukai luching nya, gerunung nya nging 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 nging. Ha. Okey, paman nadai bunyi lagi. Ah udah. Ko bos nya. Okey. Okey, diikat diikat enggau tali. Okey, diikat enggau tali bejalai kin. Tang lebuh sida iya ngaga dadu nya tadi, enda mukai-mukai nya turn iya. Lalu turn sapa nama iya? Zekariah. Lebuh Zekariah tama kin ngagai tempat ti paling kudus, the holy of holies. Nama utai keleka, nama utai ti nyata nyadi? Utai ti nyata nyadi, no, Christ Baptist Church, I want you to read your Bible, okay? Amen. So so that you know. Okay, nama utai ti nyadi? Melikat Tuhan datai ngagai iya. Lalu bejaku, nama jaku melikat Tuhan? Zekariah, ba maya tu ila nuan deka Okey, sebedau nya sampi nuan disaut. Sekariah madah sani sampi ku disaut. Mayuh mai ke sampi aku tu dah. Ya. Tang udah nya malaikat Tuhan madah, Maya tu ila, bini nuan deka bisi anak lelaki. Iya enda arap. Nama kebuah iya enda arap? Laban iya merening kebolehan diri empu. Iya madah nadai jalai aku tu, ku iya. Ya. Kilang mega udah tutup. Bini iya punas bah. Bini iya punas. Umur bini iya 80 lebih taun. Umur tu dah tuai anak agi. 90 lebih taun dia madah kilang udah tutup. Iya meda kebolehan diri empu. Iya meda nama? Kebolahan diri empu. At least bakih tu, enti iya macha sejarah orang Israel, iya bisi referen nya. Amat enda? Sapa referen nya? Abraham enggau Sarah. Tang Mary nadai referen ba. Nah ya. Nama kebuah Mary nadai referen? Nadai laki sekali lah. Amat enda? Okey, ah, nya cerita bukai. Tang aku at least tikel er, buah penemu kitai. Tang nama utai ti nyadi dia? Utai ti nyadi laban Zechariah nak arap, melikat Tuhan madah enggau iya, laban nuan nak arap, nuan deka mm. Nama jaku nya? Besok. Nuan deka bisu semilan bulan. Nya empat nya okey. Tambah lima. Semilan bulan. Nama kebuah semilan bulan? Laban nganti anaknya cukup ada bah. Ha? Baru ya tau bejaku. Menyadi dalam Tuhan. Lebuh Tuhan besemaya ngagai kitai, semaya iya enda baka semaya manusia. Semaya iya tetap nyadi. Amin. Haleluya. Nama semaya ngagai pengidup kitai. Nama semaya ngagai pengidup nuan. Nama semaya iya ngagai gerija CBC. Nya tetap nyadi. Kitai bepegai nama semaya ngagai ruang bilik nuan, ngagai pengidup nuan secara peribadi, nya tetap nyadi. Allah Taala, Allah Taala ti amat. Ingat pintu keterubah tarik kitai masuk ngagai pintu pengasih. Pintu kedua tu ngagai pintu sempekat. Amin. Kitai nyadi satu dalam Tuhan. Haleluya. Tang kuasa pemetang deka mechah melah. Pengawa kuasa pemetang iya nya tu. Pengawa kuasa pemetang iya nya tu. Berapa iku kita ingat cerita David enggau Goliath? Diri ke jari. Okey, David enggau Goliath. Sapa nyadi Goliath? Sapa ti paling besai ditu? Boboy. Eh. Boboy. Boboy Masil. Okey, Boboy Masil. Okey. Okey, Boboy kita. Yeay. Boboy dah berdiri je. Ada dia. Okey, dia dia dia, dia atas dia dia. Ha. Betul, endang dah suah deh. Udah tinggi dia suah tinggi agi. Dia ditu deh kok. Okey. Ah, merening kian merening. Okey, ah, okey. Okey. Lalu pengawa Goliath pengawa Goliath okey. Nama pengawa Goliath Ngema. Sebutlah ke jaku ngema. Ngema orang Israel. Kenu ko Goliath madah, Ayung siku ari entara kita. Sapa alah lagi? Nya nyadi ulun pangan diri. Tiap kali, tiap hari. Ya, berapa sapa ingat berapa hari? Ya. Berapa berapa ingat? Empat hari? Berapa hari? Lebih. Okey. Ya. Ya. Lebih nah, namanya. Okey bacanya. Okey. Bacanya, nya nya nama bacanya, okey. Okey. Okey, ya tiap-tiap pagi Goliath ngema. Tiap-tiap pagi, uji, ni ni Saul ditu. Sapa akan nyadi Saul? Uh, Ryan, okey Ryan. Okey, uh, ngangau ke bakih dari empu sida tu. Ah. Okay. Ryan, okey. Ryan tu raja orang Israel mayanya. Uh, dia ada Ryan. Ah, okey. Raja orang Is uh, Okey, Raja Saul, okey. Ryan. Okey, Raja Saul tu jadi raja orang Israel mayanya. Okey, raja uh, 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 orang Israel mayanya. Yang ngema, okey, Goliath ngema. Saul bakal orang Israel bukai takut. Raja Saul. Ya. Tiap kali yang ngema uh, uh, nama Goliath ngema, tiap kali orang Israel takut ngundul ke diri. Ya. Sida mega takut belama-lama. Enda nyalah-nyalah baka orang Kristian. Ya, mayuh orang Kristian baka nya. Okey. Lebuh Tuhan ngayan ke empu maya nya ngagai sida, oh haleluya, asai ke nama, nama nak bukit ulih tiki. Tang lebuh dituntung penusah, uh, nadai agi Tuhan enggau aku neh. Ha? Nadai agi. Ya. Oh, orang Jawa. Okey. Tang sekali Goliath nyebut utai baka tu. Nyebut Allah Taala orang Israel. Ya. Lalu Laban iya nemu nama jaku Tuhan jaku bahasa membaki, nyumpah. Okey. Nyumpah. Nama jaku kita Iban? Membaki. Okey, nyinil. Okey. Nge, nge, ngemit ka. Okey, ngemelik ka Allah Taala, ngelese. Ni Allah Taala kita. Okey. Ni Allah Taala kita orang Israel, iya ke dikarapka kita. Ingat utai ke dibacha kitai ba Malakai tadi? Ya. Okey. Orang ti enda ngelala Tuhan, oh membaki Tuhan, ngenyaika Tuhan, ngelemika oh Tuhan kita orang Kristian. Apalah itu? Pergilah kita sembahyang hari Minggu sukati. Saya tidak ada masa loh. Mana lu pergi? Cari lui loh. ya. Okey. Tak nak mau titik nyadi? Titik nyadi. Dia David. David bisi roh Allah Taala. Amin. Lalu David bejaku ngagai Goliath, Sapa nuan ti enda ditutus? Okay. Ti ngelaban Allah Taala. Okay. Pengawa. Lalu kita nemu Goliath uh, um, David ngambil batu ukai ukai ketegal yang landik pandai ni kau ke batunya. Tang Tuhan ti megai pala Goliath. Lebuh iya nikau ke batu nya. Lalu iya nadai senyata. Senyata Goliath dikena iya mumpung pala Goliath. Nama utai dipeda kita dia? Thank you so much. Okay. Nya lakonan ya. Okay. Nama utai kena peda kita dia dah. Utai kena peda kita Tuhan ngau kita. Haleluya. Lebuh kita ngaga covenant ngagai pangan diri. Utai ti besai nyadi. Utai ti enda ulih dikereja kitai, diatu ulih dikereja kitai. Utai ti nekul kitai suba, dia nadai jalai, Tuhan muka jalai. Bukit Tuhan deka ngerata. Lebak Tuhan deka ngisi iya. Nama pengawa? Nerangka jalai raya ti besai. Amin. Amin. Wow. Wow. Thank you Lord. Amen. Kita nemu nama ti ke datai ngagai buah runding ku diatu. Okay. Baka ingat Uh, siapa nama pastornya kena ada jari kaki? Pastor Nick. Okey, ingat Pastor Nick? Pastor Nick lebuh yang merening daya dari empu uh, penghidup dari empu nadai daya, penghidup dari empu nak sebaka dengan orang, penghidup dari empu ditundik orang, penghidup dari empu dikelemik ke orang, dikelesih ke orang, penghidup dari empu indah nguna Endang nguna tulung orang belama semua. Satu hari iya deka munuh diri empu laban iya kelalu stress. Amat enda? Laban iya kelalu stress. Tang ba maya iya ba tang ba maya pengelemi iya nya Tuhan ngayanka diri empu ngagai pengidup iya. Amin. Amin. Amat tubuh iya agi agi nama? Agi cacat. Nadai jari iya tak pansut. Kaki iya pansut, agi cacat iya. Tang nama utai ke peda iya dalam pengidup rohani iya. Nama utai ke peda iya dalam pengidup rohani iya. Utai ke peda iya. Iya fizikal pengidup iya cacat, tang lebuh Tuhan enggau iya, iya nyadi orang ke luar biasa. Diatu pastor nya, Pastor Nick, Dikena Tuhan enggau luar biasa di seluruh dunia. Ya, iya dikena Tuhan luar biasa di seluruh dunia. Amat nang seluruh dunia. Iya dikena orang, dikena Tuhan meri motivasi, meri jalai. Kisah benar. Tu nyadi ba Kuala Lumpur. Bisi orang sepiak nyin, anak cacat bansa nya, enda nemu ni chara. Ok. Ka betemu enggau Nick, Nick ba Kuala Lumpur maya nya. Enda ulih. Ya. Sida iya baka nama pengawa orang ke Firasi nama ya orang ke ambil gambar parasi. Ha? Paparazzi. Pengawa orang nya baka paparazzi. Ok. Sekali kerita sida Nick uh, uh, ngepam minyak ba ba pam minyak ba Kuala Lumpur. Lalu iya lalu ngetu ba mua nya madah lalu tekalam nya ke madah cherita ti panjai nya. Lalu madah ke tu lalu sida puk betemu ngagai ba siti hotel lalu orang tu sida sebilik semua sida sebilik nemu Tuhan mega. Wow. Ari paparazzi ari paparazzi orang ti aus ke Tuhan. Amen. Nah, utai ku sebut ku tu nama-nama utai ditempuh kitai. Lebuh kitai ngaga covenant enggau pangan diri enggau Tuhan, utai ti luar biasa deka nyadi ba pengidup kitai. Amin. Amin. Ketiga, ketiga lebuh kami ba KK. Ba KK nyadika gerbang penyembah. The door of worship. Gerbang penyembah, worship kenu kelia dia ukai semina belagu. Ukai belagu. Ya. Wa ukai belagu sebut ukai belagu. Tang nama reti worship nya dia? Bejaku ke pasal penyerahan ti pengabis iya ngagai Tuhan. Amin. Ingat minggu siti nya kemari aku bejaku pasal worship. Kitai nyembah Tuhan enggau nama? Enggau pemendar sereta enggau roh. Enggau pemendar, enggau pengabis ati kitai. Ya, enggau pengabis pengidup kitai. Kitai nyembah ngagai Tuhan. Reti nya nadai nadai utai digalau. Nya nyadika kitai mega ukai nyembah Tuhan semina hari Minggu. Padang urus pia ukai semina hari Minggu. Kitai nyembah Tuhan dini-dini. Bayak di rumah, bayak nul kitai bekerja, bayak nul maya kitai deriba, kitai nyembah Tuhan. Kitai nyembah Tuhan ti ke idup. Enggau cara kitai ngemai pengidup pengidup kitai. Reti nya nama utai ti keluar ari mulut kitai, Kitai mulia ke nama Iya. Amin. Ngai nyadi kitai nyebut temen setu, oh aku rindu ke nuan, tang aku ben, tang aku Ya. Okey, okey salah banyak tadi. Tuhan aku rindu ke nuan, tang aku benci ke iya. Ka nyadi? Ka nyadi? Ngai, nya hipokrit. Nya tadi sebut Tuhan ti nyebut, aku nyembah nuan Tuhan, tang ati jauh ari Tuhan. Tang ati nama? Jauh ari Tuhan. Nama sampi Jesus tadi apai awak ke sida? Nyadi siku, nyadi satu, baka Tuhan nyadi satu. Nya kebuah leka jaku nyebut kitai mesti jaku laut menyelaraskan diri empu enggau Tuhan lalu menyeraska diri empu enggau pangan diri. Prinsip kesatuan tu enti ruang bilik bersatu, ruang bilik diberkat. Enti gerija bersatu, gerija diberkat. Amin. Enti NGO nya bersatu, NGO nya diberkat. Prinsip kesatuan. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, Ndai nyadi kita nyebut, Tuhan aku rindu ke nuan, tang aku benci ke menyadi aku nya. Enda ga Tuhan nyebut, kitai siti tubuh ari atas siku kepala? Ulih kitai magi ngeruk mata nang dia nuan mata? Ka nyadi? Ulih kitai ningkil ke pending baka enggi Taru. Okey. Anang dua dia nuan pening, okey. Ke bukai nuan. Ngi ya cacat lah. Ha? Tang ngagai orang sekali sempurna ha, mesti bisi pening. Amat nak. Ha. Tu kesatuan. Amin. Now, worship. Covenant worship atau ke um, sempekat nyembah Tuhan. Kitai masuk secara keluarga, sebagai keluarga, masuk ngagai nengah gerbang, nama-nama gerbang nya tadi? Penyembah. Okey, gerbang penyembah, nyembah Allah Taala. Lebuh kita nyembah Allah Taala, ingat ke baca kita dajal kita ngelama tu, lebuh kita nyembah Allah Taala, Allah Taala ngambil tempat yang empu. Sebagai raja ti duduk ba takhta kerusi pengasih, his, on his mercy seat. On his seat of grace and mercy. Ya, ba kerusi pengasih iya. Okay, pengasih iya temadu besai. Nyambut worship kitai. Lebuh iya nyambut worship kitai, dinga. Nyambut kitai, dinga. Nama jaku Tuhan madah? Ingat kitai, aku mulai ke pengingat kitai. Ya, mulai ke pengingat kitai. Lebuh kitai nyembah Tuhan. Tuhan ba tempat ya sebenarnya. Tuhan berperang bagi pihak kitai. Nah, ya, nak niat jaku Tuhan? Betul atau kena? Ba satu Chronicle 20. Satu bansa Israel 20. Kita bisi belajar tu ba minggu siti ni kemari. Ya, Tuhan ngambi tempat empu baru berperang bagi pihak kita. Wow. Amin. Kita nyembah Tuhan. Lebuh kita nyembah Tuhan, sembah kita baka sweet aroma, baka menyan ti bebau rengut. Dan nyuak baka piring ti bebau rengut dan nyuak kitai ngagai Tuhan. Amin. Nya kebuah Tuhan nyebut utai ti bansa tu. Lebau sebedau kita nyembah Tuhan, sebedau kita datai ngenyuakka piring kita ngagai Tuhan, enti kita bisi iri hati ngagai pangan diri, engkahka dulu piring sembah kita nya. Minta ampun ngagai pangan diri. Reti leka jaku nya, minta ampun ngagai Allah Taala. Ngemetulka pengidup kita ngagai Tuhan. Never come to God with your whatever ati ti enseriban. Ati ti bebulu. Anang datai ngagai Tuhan enggau ati ti bebulu. Anang datai ngagai Tuhan enggau ati ti bingking. Anang datai ngagai Tuhan ti nyebut, Aku rindu ke Tuhan, tang aku benci, aku enda ulih bekerja sama enggau siko nya. Padah ngurus piak nadai jaku nya. Amin. Ngi kitai, kitai nya siti tubuh. Atas siku kepala Jesus Kristus. Kitai tu iya nya siti baptisa dalam nama sapa? Dalam nama Jesus. Nadai dalam nama Dan dalam nama Jesus. Amin. Amin. Yes. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Nadai nama bukai. Ya, nama iya. Roh Kudus semina siku aja ke pengajar kitai. Nerang ke semua pengamatnya. Iya nya Roh pemendar. Amin. Haleluya. Kitai nyadi siti tubuh dalam Tuhan. Haleluya. Anang sekali-kali ya kitai belajar ari uh, ingat the Tower of Babel nama uh, Menara Babel. Menara Babel. Nama utai ke pelajar kitai ba Menara Babel? Anang sekali-kali niri ke rumah laban ketegal deka nama. Anang sekali-kali deka ngereja pelayanan laban ketegal nama. Anang sekali-kali kitai kitai numbuhka utai laban deka nama. Menara Babel. Bacha tu ba Genesis ba pemungkal. Ya. Bacha. Nama utai ti nyadi ba Menara Babel? Sida iya deka numbuhka menara ti besai tinggi. Nama kenu ku jaku sida iya? Awakka nama kitai beberita benama. Awakka kita orang nemu nama sapa kitai. Tuhan ngelala, Tuhan nemu kuasa begempung. Kenu ke Tuhan madah. Ya, go back to your Bible, okay? Tuhan madah ngagai sida ya. Berandau ngagai pangan diri, aram kitai ke baruh. Laban nadai utai ulih nagang. Sebut jaku nagang. Nadai utai ulih nagang pemujur. Reti nya sida terus mujur laban sida begempung, betul? Laban sida iya begulai. Bisi pengering ari pangan diri. Jaku Tuhan madah, nadai utai ulih nagang. Reti jaku nya, even God recognize the power of unity. Tuhan ngelala kuasa begempung. Tang, juluk sida tu salah. Ketegal juluk sida salah Tuhan nurun ke baruh. Nama pengawa Tuhan? Nama pengawa iya? Nya ti ngasuh kitai mayuh siku nemu Iban, siku nemu Puchau, siku nemu Cina Puchau ke ku tu dah. Okey. Okey, bahasa Cina, nemu bahasa Laut, nemu bahasa Tambi, nemu bahasa Bidayuh. Okey. Ko bos. Okey. Nemu bahasa nya. Nama utai ti nyadi dah. Utai ti nyadi juluk asli sida iya nyau puntan. In fact, nama nya dah. Nya pulai ke pemanah sida iya. Tuhan ngasuh nya enda nyadi. Enti enda nama nama utai ti nyadi. Ego ulih ngemunuh ke sida iya. Ya, ego. Nya alai kita belajar nya. Amen. Amen. So nama utai dipeda kita ditu dah. Wow. Semua pengawa kita awak ke nya nyadi worship ngagai kita. Ngagai Tuhan. Nyadi bebau renguan. Nyadi bebau renguan. Kepenudi endal. Tu nyadi ba ranau. Okey, tu menyadi ba ranau bisi diteguk ku mimit tadi. Ba ranau. Bejaku ke pasal gerebang the door of warfare. Gerebang tu ukai semina ukai kitai ti beperang tu. Tang Tuhan. Amen. Tang tu bejaku pasal penudi andal beperang. The door of warfare. Sebut leka jaku beperang. Tang tu beperang ukai ngelaban darah enggau dagin. Sepadang enggau sepiak ukai darah enggau dagin. Tu mega ukai kitai. Tu kitai Tuhan. Tuhan di beperang ngelaban kuasa pemetang. Amin. Amen. The The two kingdom, the kingdom of darkness enggau the kingdom of light betembung. Nama utai ke patut dikereja nembiak kitai? Kingat kitai tama ngagai alam peperangan. Nama pengawa kitai? Ngagai orang beperang, ngagai soldadu ti beperang. Nama pengawa sida ya? Sida mesti alert, mesti sida mesti bejaga-jaga, betul? Betul enda? Takkan sida orang ka beperang soldadu nyo tak apa bang. Amat enda? Cerita Datuk suba, niang Datuk, awan megi bisi cerita ke apai iya. Eh, madah maya orang beperang maya nya indah kasut enda ulih dibuka. Amat enda? Ya. Kasut betul. Kasut mega enda dibuka. Nama kebuah besedia belama bah. Besedia belama bah. Bisi jaku orang baka nya, besedia belama bah. Kitai besedia. Amin. Padang urus piak besedia. Padang ingal agi besedia. Ingal agi besedia. Amin. Amin. Anang kita ingat cerita 10 10 iko indu indu nama? Indu bungas. Nama penyadi 10 iko indu bungas tu? Semua tinduk. Kati sudah du iya tinduk? Nama reti jaku tinduk? Enda nemu utai. Ya, orang dani ku orang. Ah, dani. Pengawa tu utai nadi apa nama utai nya deh. Alamak. Ulih ngejuk belama-lama. Ulih ngejuk laban enda nemu utai. Ulih meransang belama dia tu engkechit. Padah soldadu, tanya soldadu ah, perang kurang kecil sida ya. Nak ibuh komander officer nya meri mengisytiharkan ari mua, sida endang udah ready. Amen. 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 Ha, ready sebut jaku ready. Pia mega jaku pasal ready. Okay. Pasal Philip aku telefon, Philip, ulih nuan uh, preaching uh, uh, hari enam tu ngau uh, ngau siranya? Yes, ulih. Ah, that's the spirit. Amen. Aku kala aku tamak ngagai gereja, ah, tu jadi baranau tadi mega. Tamak ngagai gereja, ngau duduk ka relax duduk dia. Meda pas eh pastor Raymond pastor. Eh pastor dek preaching lagi ah. Au. Okay. ya, ready belama-lama. Amen. Amen. Sebut bersedia belama-lama. Nah, baranau tu tadi, tadi aku mesti nyebut. Okay. Sin, uh, uh, presiden sida ya ngai okay ngai nyadi aku ko ya ngagai sini apa pasal siko pasal chin eh, awak ko bukai ko siko nya ka eh kreman dia au mah okay okay ketika aku nak nemu nama kebuah aku lancat nal ke nyebut au dah okay tang aku nak nemu Munyi ko David mega dah. Kadang-kadang nyebut leka jaku nak berunding dulu dah. Tang nyebut au aja udah nya. Nama tu ka sebut ku lagi. Udah nya ga. Tang Tuhan meri buah penemu. Pama kita nyebut au, Tuhan nak ngelak, nak ngawak ke kita kediri. Padah ngurus pia, nak ngelak, nak ngawak ke kita kediri. Ingat, amen. Nya semaya Tuhan. Lebuh yang ngangau ke nuan, ya ngau nuan. Ingat mesej ukai ari nuan. Ingat. Ingat utai tu. Mesej datai ari Roh Kudus ya ti mengurapi nuan. Nuan semina nyadi ke buah mulut, buah ya, uh, mulut ya. Nyadi ke mulut ya. Lalu mesej nya ukai ngagai runding. Sebut ukai ngagai runding. Tang iya ngagai ati. Haleluya. Ulih kita ngamalka tu betaun-taun udah siti daerah deka pecah dua. Ukai nya aja mega pastor siku siku tu udah bisi geng empu. Nama geng nya baka geng politik amat amat. Tang chun-chun. Ya baka chun-chun geng politik ba. Okey endang nya pengawa orang dunya. Udah bisi geng nya nama pengawa iya? Ka nenang uh, presiden sida ya. Laban bulan berapa tahun baru tu ila sida bepilih. Ka numbang ke Jerry Dusin. Dusin. Ya. Pastor uh, Datuk Jerry Dusing. Ya. Wow. Tang Tuhan bejaku. Tuhan bejaku. Udah nya ngangau ke semua sida datai ke mua. Oh, lebuh Tuhan bekerja. That is the best. Sida bepeluak nyabak ngau pangan diri. Wow, Tuhan ngaga. Lalu leka jaku datai. Kan kita masuk ngagai peperangan, betul? Betul tak? Lebuh peperang, Tuhan nguna sodadu ya. Sedadu ti begempung. Sedadu ti nyadi siti tubuh. Ukai sedadu ti nimbak pangan diri. Ukai sebut ukai sedadu nimbak pangan diri. Sedadu nimbak pangan diri nya ukai sedadu Tuhan. Kitai dikena kuasa pemetang. Kena ngeruntuh ngerubuh. Tang sedadu ti dikena Tuhan niri negi. Sedadu ti kena Tuhan ngidup, ukai munuh. Amin. Nang amat dalam kesatuan. Tentu bisi perselisihan faham 100%. Indah dalam sedadu. Ya, indah dalam sedadu. Sedadu real ami ya. Tang sida ya ninga nama ti komandan officer sida ya. Sapa komandan officer kitai? Jesus. Nama sampi Jesus. Kitai tu iya nya satu kalangan domba ti besai ari atas siku gembala agung. Sebut gembala agung. Kitai iya nya ba siti kerajaan, one kingdom, siti kerajaan besai ari atas siku raja. Sapa nama raja kitai? Jesus. Kitai iya nya siti tubuh ti besai. Lebuh tubuh ti besai begempung nyadi tubuh ti kering, gagah. Ya, kering, gagah, berani. Lebuh tubuh nya begempung begulai, dia sida ari atas siku kepala. Jesus. Sapa nama kepala sida ya? Jesus. Lalu dia utai ti besai deka nyadi. Watch out for this season. Perati ke ba musim tu. Be alert soldiers. Padah ngurus pia. Be alert soldiers. Uh, nama berjaga-jaga saudadu. Okey, gue ingat lagi. Satu, dua, tiga. Bejaga-jaga soldadu. Amin. Enggau ingat lagi, bejaga-jaga soldadu. Amin. Kitai sebut, aku soldadu Tuhan. Aku soldadu Tuhan. Nyadi siti tubuh.